porque ahora se recomienda meter una cuchara metálica al calentar líquidos en los microondas. Antes de hacer nada, asegúrate que tu microondas tiene esta etiqueta pegada en alguna parte. Pues esto antes era algo completamente impensable, meternos solo una cuchara, pero algo metálico dentro del microondas podría hacer que explotase. Ahora, los fabricantes de microondas lo recomiendan. Según parece, a la hora de calentar líquidos, como ese café que dejaste enfriar por no tomártelo rápido, los fabricantes aseguran que meter una cuchara metálica dentro del líquido hace que se caliente más rápido y de manera uniforme. Y ahora, ¿quién va a ser el primer valiente que compruebe esto?